Okay, so, adi di kan. Adi ak yana ha Tangad, guys, pumarigo. Pumarigo, Manila. So, adi kami dinhi han cottage, oh. Ito nira cottage, didi. Hi! Shout out han mga kuan. So, kaupay na, guys, an ira didi view. May-ada pa didi, didi tano ho. Kon may mga jowa kam, pwede niyo dad-on didi ho. Didi an ira jowa. May bayad liwat iton, guys, oh. Ta. Kon waray ka jowa, paligid ka la anay. So, ta guys, so, kaupay na gud man, nakakainggit naman. So, asya na ira cottage didi. Depende ni klase han cottage, pero may mga bayad iton, guys. So, tapos, asya iton didi an dagat, ho. Tara niyo. Ano yun dito, guys, oh. Man, ito. Dagat ito, ito. Asya iton an Libukang Guti. Ito nga lugar, ito nga lugar. Libukang Guti, adi. Libukan Dako, man. So, asya ini dinhi ira cottage. Depende iton, tuman, guys, sa presyo. Oo, nice. So, asya iton didi mga cottage. So, kadamo na, guys, an ira didi lingkuran. May mga bayad liwat iton, guys. So, kaupay la didi, guys, kay may Bermuda, guys. So, an ngay-an nahilakatan. So, ini didi, lodge iton dida. Gagaroy niyo kumaturog. Asya iton niya dida an katurogan. So, cottage ito didi. Ito man, oh, guys. Yan, so, tignan ko. Di ba? Ano pa ginhulat niyo? Kay pamarigo na kamo didi ha Tangad Beach. Ba, bongga mga day. Tapos mapakadya ka ni didi, ha? Alak sa magpinakat. Waray, hinay-hinay lang. Hinay, boy, kung takapubot ngani para maghinay. So, hello. Adi ako na po dati nini. Tulugat kami na didi, guys, sa Tupadiyin. Nagluto lang ha namon pagkaon, sura kay wala pa kay mangaon. So, pakadi kita didi, didi kita. So, makadi kami ani didi an ira pinakaupay nga view. Kung saan Didilog sa kapit. So, libot la na kita didi. So, makadi kami didi an ira. Sabi, an ira kuan. Guys, so, di ba? So, Kasi ito na ira. Didi kuan. Di ba? An maupay didi, guys, kay pwede ka ngani ma-relax ka han ira. Tinoy nga dinha. O, sige. So, asya na ira tabi didi, o, kita. Kaupay na, guys. Ayan na nira mga kasi room lang kapasok, guys.